Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga. Siyanibingelela bathandzekayo egameni lenkosi nemsindzisi wethu Jesu Kristu, amen. Namuhla-ke bathandzekayo 30 kuyo inyanga yaBhimbidvwane eminyakeni 2022. Lolu lusuku bathandzekayo lasinilethela khona inkonzo. Siqhamuka-ke bazalwane khona All Saints Cathedral, leli lelitholakala kuyo i-Diocese of Swaziland eveni laseSwatini edolobheni laseMbabane. Kulabo-ke labafisile kwathi ukuthi litholakala kuphi, na ungena nje kubo Google Earth nabo Map, Google Maps, utawufuna lala kuthiwa khona sitaladi JSM Mathebula, lesinye kuthiwa nguMadlenya Street. Leto titaladi leto la tihlangana khona utawuthola ulikhandze libandla lase-All Saints. Namhla-ke bathathekayo ngekuthunywa nguye dean wayo i-cathedral, sinilethela lena inkonzo-ke bazalwane, sihamba kanye naCanon umfundisi Thandekile Zulu, umfundisi Sigudla, umfundisi Mabuza kanye nababe Cyprian Dlamini. Siyethemba-ke bathathekayo ukuthi nitalithokozela le nkonzo, sitawuba nesikhathi lesihle nalesimnandzi sisamkhonta uNkulunkulu namhla kulisonto lesine emva kokubonakaliswa kwayo inkosi yethu Jesu Kristu, i-Epiphany. Tifundo tethu ebazalwane titholakala ekhasini le-20 encwadzini yetifundo, bese encwadzini yetinkonzo, i-prayer book, itholakala tifundo tethu ekhasini le-251, page 251. Sithola tifundo-ke bazalwane time ngalolu hlobo. Sifundo sekucala siphuma eTestamentini lelidzala encwadzini yaJeremiya umprofethi, isahluko sekucala, sicala kufundza esahlukwaneni sesine siyawugcina selishumi. Likubo lesilithola namuhla likubo le-71, sicala esahlukwaneni sekucala siyawugcina esahlukwaneni sesithupha. Bese-ke sifundo sesibili sitholakala encwadzini leya kubaseKorinte, incwadzi yekucala, sahluko se-12, sicala-ke bathandzekayo ukufundza esahlukwaneni sekugcina saleso sahluko, sichubeke singene esahlukweni esilandzelako, sicale evesini lekucala siyogcina evesini le-13. Bese-ke kulandzela-ke bazalwane livangeli lethu ngekulandzisa kwaLuka logcwele, sahluko sesine, sicala-ke ekhasini sicala esahlukwaneni se-21 siyogcina esahlukwaneni se-30. Ingoma-ke bathandzekayo leyandulela livangeli ingoma ye-14, ingoma yeluthando, ingoma ye-14, ingoma yeluthando. Siyethemba bazalwane ukuthi sitawuyithokozela lena nkonzo sisekanye kanye. Inkonzo yethu-ke bazalwane iyaqhubeka ekhasini le-104, page 104. Nkosi ayibe nani. Ayibe nawe futhi. Dumisani iNkosi, yidumiseni netinceku teNkosi. Akabonga uNkulunkulu Uyise neNkosana naMoya Longcwele. Alibonge ligama lakhe nyalo nanini. Akadvunyiswe uNkulunkulu losezulwini, kube nekuthula nelutsandvo kubantu. Nkosi Nkulunkulu, Nkosi yasezulwini, siyakubabata, siyakudumisa, sikhuleka kuwe, siyakudumisa, siyakubonga ngeludumo lwakho lolukhulu. Nkulunkulu Somandla Babe, Nkosi Ndvodzana letelwe yodvwa, Jesu Kristu. lwaKristu kanye naMoya loNgcwele nosetulu kwako konke ebukhosini baNkulunkulu Yise. Amen. Asithandaze. Nkulunkulu Somandla, tinhliziyo tonke tivulekile kuwe, tifiso tonke tatiwa nguwe, kute lutho lolufihlelwe wena. Geza imicabango yetinhliziyo tethu ngekuphefumulela kute Moya wakho loNgcwele, kutsi sitsatse ngalokuphelele, silidvumise ngalokufanele igama lakho elingcwele, ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Nkosi sihawukele. O Nkosi sihawukele. O Nkosi sihawukele. O Nkosi sihawukele. O Kristu sihawukele. O Kristu sihawukele. O Kristu, O Kristu sihawukele. O Kristu sihawukele. O Nkosi sihawukele. O Nkosi sihawukele. O Nkosi, O Nkosi sihawukele. O Nkosi sihawukele. Jesu wathi, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho." Lona ngumyalo wokuqala nalomkhulu. Nowesibili ufana nawo uthi, "Ubothanda makhelwane wakho njengoba utithanda wena." Kule miyalo lemibili kubambelele yonke imithetho nebaprofethi. Bazalwane, asivume tono tethu, sitimisele ngalokuqinisekile ekugcina imithetho kaNkulunkulu, siphile ngeluthando nangekuthula nabo bonke bantu. Siyavuma sinecala, sikwenzile okubi, asinakho ukulunga, singasizwa ngusenze Nkosi, senze sibe mhlophe, sibe mhlophe emehlweni, emehlweni sihanjiswe, sihanjiswe boyo buhle, boyo endleleni, endleleni yakho. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma kutsi sonile kuwe, kulicala lethu, sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangakwenti lekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu Nkosi yethu, sithethelele konke lesikwentile, sente sikhonde kuhamba lokusha kute ligama lakho lidvunyiswe. Nkulunkulu Somandla lothethelela bonke labaphendvuka ngeqiniso, akasihawukele, asithethelele tono tethu, asikhulule kuto, asimise, asiqinise ekulungeni konke, asigcine nasekuphileni lokunini nanini. Ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sitawusho kanye kanye bazalwane simthandazo wanamuhla. Umthandazo wanamuhla kulabo labawuphethe siyakhuleka sikhuleka kanye kanye. Asithandaze. O Nkulunkulu, mandla nesiphephelo sabo bonke labakukhonako. Uma silethwa esikhatsini sekulingwa, mani natsi etinhluphekweni, siphe emandla ekwetfwala ngenjabulo kubitwa kokuba bafundzi bakho ngaJesu Kristu Nkosi yethu. Ila abusa nawe naMoya Longcwele, Nkulunkulu munye, kute kube nini nanini. Amen. Sitawuhlala lebatsandzekayo silalele tifundvo tanamuhla. Sibingelela libandla ekuseni egameni likaJesu. Amen. Sifundo sekucala sibhaliwe eTestamenteni lelidzala encwadzini yemprofethi Jeremiah sehluko sekucala sifundza kusukela evesini lesine. Livi laSimakadze lefika kimi latsi, Ngisengakakubumbi esitalweni senyoko ngakwati. Watsi usengakatalwa ngavele ngakwehlukanisela, ngakubeka kutsi ube ngumphrofethi etiveni. Mine ngaphendvula ngatsi, Awu, Nkhosi Simakadze, mine angikwati kukhuluma, ngisengumntfwana. Kodvwa Simakadze wakhuluma kimi watsi, Ungasho kutsi ngisengumntfwana. Kufanele uhambe uye kubo bonkhe bantfu lengikutfuma kubo, ufike usho loko lengikutfuma kona. Ungesabi, ngobe mine nginawe, futsi ngiyawukuphephisa, kusho Simakadze. Simakadze wase welula sandla sakhe watsintsa umlomo wami, watsi kimi, Manje-ke sengifake emavi ami emlonyeni wakho. Buka la, lamuhla ngikubeka etikwetive nasetikwemibuso, kutsi usiphule, ubuye uhhihlite, ubhidlite, ubuye uketule, nekutsi wakhe, ubuye uhlanyele. Livi leNkhosi leli. Akabongwe Nkulunkulu. Siyabonga ke bazalwane, isifundo sekuqala siyawuthola lihubo elibhekela namuhla. Siyabingelela bazalwane egameni laKristu. Amen. Lihubo lethu lanamuhla lihubo le-71. Ngitawufundza ivesi lokucala bese libandla liyelandzela nalelandzelako. Awu Simakadze, ngikhosela kuwe, ungavumi ngijabhiswe nakanye. Ngisindzise ngekulunga kwakho ungihlenge. Beka indlebe yakho ngakimi ungisindzise. Bani lidvwala lesiphephelo kimi, leningaphephela kulo nome nini. Wena lowayala kutsi ngisindziswe, ngobe nguwe lidvwala lami nesiphephelo sami. Awu Nkulunkulu wami, ngephule emandleni alomubi, esandleni sesidlova lesite bucotfo, kanye nakumuntfu lonelulaka. Ngobe nguwe Simakadze lolitsemba lami, ulitsemba lami Simakadze wasebusheni bami. Seloku ngatalwa ngingeme kuwe, nguwe lowangenta ngatalwa, ngiyakukudumisa ngingakhawuli. Akadvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Siyawulalela sifundo sesibili. Sifundo sethu sesibili sitholakala encwadzini yekucala yemphostoli Pawula baseKorinte bekucala. Sitafundza sehluko se-12, sifundze kusuka evesini, sifundze livesi le-31, sigaba sesibili saleli vesi, bese sifundza sehluko. Selishumi nakutsatfu kusuka evesini lekucala kuye kuleshumi nelesitsatfu 13. Ngisetawunikhombisa futsi indlela lengiyona inhle kakhulu. Nome ngikhuluma ngetilimi tebantfu netetingelosi, kepha nangite lutsandvo, ngiyatikhulumela nje. Ngifanana nelitfusi lelikhencetako noma insimbi lencencetsako. Nome ngingaprofetha ngati timfihlo tonkhe nelwati lonke, nome nginekukholwa lokukhulu kangangekutsi ngingasusa tintsaba, kepha nangite lutsandvo, angisiyontfo yalutfo. Nome ngingephana ngako konkhe lenginako, ngondle timphuya, nome futsi nginganikela ngisho nangemtimba wami kutsi ushiswe, kodvwa nangite lutsandvo, akungisiti ngalutfo. Lutsandvo luyabeketela, lutsandvo lumnene, lute umona. Lutsandvo alutigabatisi futsi alutikhukhumeti. Lutsandvo alutiphatsi ngalokungakafaneli, alutifuneli kwalo, alucansuki, alunamagcubu, alukujabuleli lokubi, kodvwa lujabulela liciniso. Lutsandvo lubeketelela tintfo tonkhe, lukholwa tintfo tonkhe, lwetsemba tintfo tonkhe, lukhutsatelela tintfo tonkhe. Lutsandvo alusoze luphele, kepha nome kukhona kuprofetha, kuyawuphela, nome kukhona tilimi, tiyawuphela, noma kukhona lwati, luyawuphela. Ngobe sati incenye, futsi siprofetha incenye, kepha nasekufike lokuphelele, loko lokuyincenye kuyawuphela. Ngesikhatsi ngisengumntfwana ngakhuluma ngebuntfwana, ngacabanga ngebuntfwana, ngacondza ngebuntfwana. Ngesikhatsi sengiyindvodza ngakuyekela buntfwanaka. Ngobe nyalo sibona esibukweni kaluvitsi, kodvwa ngale siyawubukana buso nebuso. Nyalo ngati lokuncane, kepha ngale ngiyawukwati ngalokuphelele, ngobe ngatiwa ngalokuphelele. Kutsatfu lokuyawuhlala kumile: ukukholwa, kwetsemba nelutsandvo, kodvwa lokukhulu kunako konkhe lutsandvo. Livi leNkhosi leli. Akabongwe uNkulunkulu. Ibandla alisukume, sitawusho ingoma yelutsandvo letholakala ku-page 353 etincwadzini tethu temthandazo. Ingoma yelutsandvo. MaKristu, asithandzane, ngobe lutsandvo luvela kuNkulunkulu. Lotsandzako utelwe nguNkulunkulu, uyamati, kodvwa longatsandzi akamati Nkulunkulu. Uthando alutifuneli kwalo, aluvali ngemagcubu, alutfokoti ngekungalungi, kodvwa lutfokotiswa liciniso. Uthando luyabeketela, lumnene, alunamona, alungabatisi. Lutsandvo alutikhukhumeti, alumedzeleli umuntfu. Uthando luyabeketela tintfo tonkhe, lukholwa tintfo tonkhe. Lutsandvo luyetsemba, lukhutsata tintfo tonkhe. Lutsandvo lungeke luphele, kepha kuprofetha kuyawuphela, tilimi tonkhe tiyawuphela, nekwati kuyawuphela. Ngobe kwati kwetfu akukapheleli, nekuprofetha akukapheleli. Lapho sekufikile lokuphelele, lokungapheleli kutawusekwedlula. Kwanyalo ngati incenye, kodvwa ngaleso sikhatsi ngiyawukwati ngalokuphelele, njengobe ngatiwa ngalokuphelele. Kukhona tintfo letintsatfu letingeke tiphele: kukholwa, kwetsemba. Amen. Inkosi ayibe nani. Ayibe nawe futhi. Lalelani tindzaba letinhle ngekulandzisa kwaLuka longcwele sahluko sesine sitawufundza kusukela evesini le-21. Akadunyiswe Kristu umsindzisi wethu. Wacala wakhuluma kubantu wathi, "Lamuhla lo mbhalo lo ugcwalisekile njengobe nitivele nje ukuthi uthini." Bonke bantfu batsatseka ngaye bamangala ngalamagama lamahle lawakhulumako bathi, "Akusiye umsa waJosefa yini lona?" Wathi kubo, "Niyati kutsi nitangivulela lamavi alesiga lesithi, 'Nyanga tiphilise,' niphindze futhi nithi kimi, 'Yenta nakuwo lomuti wakini letintfo leseva kutsi utentile eKhaphanawume.'" Jesu wachubeka wathi, "Ase nginitjele na kutsi umprofethi akemukeleki endzaweni yangakubo. Lalelani lakini, kuliciniso kutsi bekunebafelokati labanyenti ka-Israyeli ngesikhatsi sa-Elijah, ngesikhatsi lingani iminyaka le-3 netinyanga le-6. Kwase kuba khona indlala lenkulu eveni lonke. Noko Elijah akathunyelwanga ngisho nakumunye wabo, kepha wathunyelwa kulomfelokati abe wase Saraphethi esigodzini saseSidoni. Kwakunemalephelo lamanyenti ka-Israyeli ngesikhatsi semprofethi Elisha. Noko kute nalinye lelaphiliswa emkhatsini wawo ngaphandle kwaNahamani umSiriya." Bonke bantfu esinagogeni bagcwala kutfukutsela nabeva lokho. Basukuma ngekutfukutsela bamcosha kuleli dolobha bamcondzisa esiweni salentsaba lapho lelakhiwe khona bentela kumgolokoshisela kuso. Kodvwa waphicaphiceka emkhatsini wesicumbi sebantfu wahamba. Nalo-ke ivangeli laKristu. Akabongwe Kristu inkosi yethu. Sitawuchubeka ke bazalwane ekhasini le-108 sisho kanye kanye noma sihlabele sivumo senkholo seNasiya ekhasini le-108. Siyakholwa kuNkulunkulu munye uyise Somandla, omenzi welizulu nemhlaba, newako konke lokubonakalako nalokungabonakali. Siyakholwa kuyo iNkosi yinye, Jesu Kristu, iNdvodzana. Siyanivusela abathandzekayo egameni lenkosi nemsindzisi wethu Jesu Kristu kulolu sonto lesine emva kokubonakaliswa kwayo inkosi yethu. Amen. Ndawucela sithandaze. Baba wethu loyingcwele, siyakubonga ukuthi uNkulunkulu welithando, uNkulunkulu wemusa, uNkulunkulu wesihawu, uNkulunkulu wetimangaliso, uNkulunkulu lophakeme, uNkulunkulu wemandla, uNkulunkulu lowenta tintfo letimangalisako etikhatsini tonke nasemzaweni tonke. Nanamhla-ke Baba wethu longcwele siyatinikela kuwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sithi Nkosi sesifikile ebukhoneni bakho, khuluma kithi Nkosi, yenta umsebenzi wakho nekutsandza kwakho Nkosi etimpilweni tetfu. Yenta Nkosi tinhlitiyo netingcondvo tetfu Baba wethu longcwele tikuthobele, tikutsandze, tikusebentele wena uNkulunkulu, unguSimakadze, uJehova. Siyakubonga ke Nkulunkulu wethu lotsandzekako, uphakeme Nkosi, ufanelwe ludumo lonke, ufanele kubatjatwa namanje kulesi sikhatsi Nkosi. Khuluma kithi ngaloluthando lwakho, usente sikutsandze, usente sikukhonte Baba wethu longcwele, usente sibe nenshisekelo yekukumbula eveni live likubone, libone amandla akho, libone luthando lwakho egameni lenkosi nemsindzisi wethu Jesu Kristu. Yenta inkosi emavi emlomo wami nakukuzindla kwato inhlitiyo tetfu kwemukeleke kuwe Jehova dvwala letfu laphakadze ngaye Jesu Kristu Nkosi nemsindzisi wetfu. Amen. Bandla lingahlala phasi. Siphindze sinivuseleke bathandzekayo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kulisonto lesine emva kokubonakaliswa kwayo inkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ifundo tethu ke bazalwane sitikhumbuta nje sekucala sifundo siphume eTestamentini lelidzala encwadzini yaJeremiya sahluko sekucala lihubo salithola elahubeni le-71. Sifundo sesibili sisithole encwadzini yaPawula leya kulolu bandla labaseKorinte sahluko se-12. Sase sithola ke sahluko se-12 kanye nesahluko se-13. Sase sithola ke livangeli letfu kungekulandzisa kwaLuka longcwele sahluko sesine. Sihloko ke bathandzekayo lesikhuluma etikwaso namuhla sihloko lesithi kwembula uNkulunkulu eveni ngeluthando, revealing God to the world in love. Kwembula uNkulunkulu eveni ngeluthando. Sawukhumbula bazalwane evikini leliphelile sikhulume indzaba yokuthi bazalwane kufanele kangakanani ngokuthi bangenwe ngemandla amoya loyingcwele ngokuthi batowukhona ukuthi basetshenziswe uNkulunkulu ekufezeni livi lakhe. Nembala kuletikhathi lesiphila kito bathandzekayo siyayibona indzaba yokuthi live liyamdzinga Kristu kute ngokuthi atawusihola ukuthi siphile ngendlela lengiyo letawuthokozisa babe neletawusenta kokuthi simsebentele ngekweliciniso babo wethu loNkulunkulu. Ngakho ke bazalwane sisaqhubeka ke nawo emasonto ako kubonakaliswa kwayo inkosi yethu Jesu Kristu. Siyakhuthaza kwakuthi simvete Kristu ngetimpilo tetfu. Lokhu ke akusikho lemelula bathandzekayo, kodwa uNkulunkulu lesikubongako ngaye ukuthi usethembisile moya wakhe longcwele kokuthi moya wakhe longcwele utawuba nathi, utawusihola ekuthenini size sitithele tithelo. Sibonile ke bathandzekayo sisangenile kiyo lendzaba ya-Epifani, sikhuluma ngemibhabhatiso nakani ngani, simbona moya longcwele ehlela etikwempilo yaJesu Kristu. Sakhuthata kokuthi nanathi nasibazalwane kufanele ukuthi sihambe ngaye moya longcwele, kufanele ukuthi siphile ngaye moya longcwele, ngoba nguye lo losipha emandla, nguye lo losenta kokuthi sikhone, nguye lo losenta kokuthi sibe nesiphinzi nekokuthi live likwati ukubona uNkulunkulu aphila kithi ngaye yena lo moya longcwele waNkulunkulu. Lenye ke bathandzekayo ngetindlela lesikhona kokuthi sivete uNkulunkulu ngayo ngokuthi sibe nelwati ngaloNkulunkulu losidalile. Lesivako nasifundza abathandzekayo encwadzini yaJeremiya ukuthi uNkulunkulu abe nemachinga lamahle ngetimpilo tetfu kusukela ekucaleni, ngisho singafiki ngisho etibelethweni tabomake wethu, uNkulunkulu akasavele anawo amachinga lamahle ngetimpilo tetfu, asifunela lokuhle sibantu bakhe. Ngakho ke entela kokuthi kute usetshenziselwa ludumo lwakhe, kute uphakamiswa yena ngako konke lesikwentako sibantu bakhe. Sikwatile uNkulunkulu bazalwane nakasibita ngokuthi asibuye sitewumkhonta, sitewumsebentela, ngokuthi sibantu lababuthakathaka, sibantu labamhibahiba, sinetinkinga tetfu, sinebuthakathaka betfu ngokuthi mhlawumbe asisibo bantu laba-perfect kwasho singisi, kodwa nathi kukhona lalapho sinetici khona, kukhona lalapho sidzinga kucondziswa khona, sidzinga kulungisiswa khona. Uthi uNkulunkulu noma ngabe kunjalo, kodwa ufuna kusithatha asisebentise kokuthi sente umsebenzi wakhe, njengoba simuva akhuluma. kuJeremiah athi hey ungasasho ukuthi ungumfana lomncane sengifikile mina nginguNkulunkulu senginokusebenzisa. Uthi uNkulunkulu asingabuki lingemuva la sibuya khona kodwa asibuke ukuthi nyalo sewufikile wayiguqula impilo yethu sewufuna kusisebenzisa ngoba nasitawupheke kubuyela emuva bathandzekayo sikhumbule lingemuva lethu siyawuphinde sikhanze sibuyela simkhonta sathane kanti uNkulunkulu sewusephulile kuleyo ndzaba wasiletha ebukhoneni bakhe wasiletha ekukhanyeni kwakhe kokuthi site ukhona kokuthi simsebentele yena uNkulunkulu. Siyamuva-ke Jeremiah kuyasitshela ukuthi uNkulunkulu ukhona kutewusipha emandla ekukuthi sikhone kwenta tintfo noma ngabe besibukeleke ngaphasi kangakanani noma ngabe besithathele ngaphasi kangakanani. uNkulunkulu uyasikhumbuta ukuthi asingesabi ngoba sinaye uhamba nathi yena lithi livi singafiki ngisho etibelethweni tabomake yethu abevele asenawo emaqhinga ngathi ekusiphumelelisa ekusenta kokuthi sinqobe ekusenta kokuthi sihambe indlela yakhe sikhanyise eveni live libone kukhanya kwakhe limbone yena aNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu asingesabi ngoba ukhona yena. Le ndlela lesihamba kwasihambeli thina sithathiswa nguye sicondziswa nguye ngakho nasihambiswa nguye sicondziswa nguye uyathi ukuthi siyawuphumelela. Uze uthi uNkulunkulu usiphe emandla ekokuthi siyawusiphula, usiphe emandla ekokuthi siyawubhidlita, usiphe emandla ekokuthi siyawuhlanyela, usiphe emandla ekokuthi siyawusimamisa siphakamise kude kokuthi kuko konke sibe bantu labanqobako. Lokhu ukuthi uNkulunkulu bekathi bazalwane ngokuthi sisawafeza emaphupho akhe la emhlabeni, sisawufeza umsebenzi wakhe, siyawuhlala njalo simelene netitha lelithi livi tikhali tethu bazalwane akusito letitibekelwe ukuthi mhlawumbe tibuke impi yenyama kodwa tibukele impi yakamoya lalapho simelene khona nemandla lesemkhathini, simelene khona nebabusi, simelene khona nemimoya tonke letinto bazalwane sibhidelwe ukuthi sikwati ukuthi sitinqobe. Ngeke sitinqobe ngewethu amandla, sitawutinqoba ngetikhali letibuya kuNkulunkulu letifika nabani, tifika ngamoya loyingcwele waNkulunkulu lesigcwaliswe ngaye. Ngakho-ke bathandzekayo kufanele sati ukuthi siyatidzinga letikhali letingito. Nasidzinga letikhali letingito sidzinga ukuthi sigcwaliswe ngaye lo moya longcwele waNkulunkulu kute sisitewukhombisa live loluthando lwaNkulunkulu lolukhulu lolungaka lasithandze ngalo. Njengeprophet Jeremiah sibitelwa bazalwane ukuthi sente tintfo letinkulu letimangalisako sibe nekunqoba ngeligama laJesu sisamkhonda simsebentela uNkulunkulu. Ngakho-ke bathandzekayo asathi ukuthi sisahamba kule ndlela lesilwa khona kufanele kube khona lasathi khona ukuthi sisahamba sikhathala sitawungena sicashe phansi kwelidwala lelinguKristu, sitawungena sicashe phansi kwetintiko taNkulunkulu sithole emandla sisinyanyiswe siphakanyiswe njengoba lisho livi lithi bayawuphelelwa ngemandla kodwa labamthembako uNkulunkulu labamthembako Jehova bayawuthola emandla lamasha bayawuphakama baphakame njengetinkosi. Lisho njalo leli lithi kufuneka kube nendzawo yethu la siyawufika khona sikwati ukuthi sithole lamandla lamasha. Lapho-ke siyawuthola kokuthi siphiwe emandla ukuthi sihambe ebungcweleni baNkulunkulu, siphiwe emandla ukuthi sikwati kwehlulekisa nekwephula nekuwisa loku lokungasiko lokukhona etimpilweni tethu lokungahambisani naNkulunkulu ngoba yena uyawusilula sandla sakhe asephule kulababi, uyawuselula sandla sakhe asinikete kunqoba sente entela kuthini sitewukhona kokuthi simbonakalise yena ebantwini, simbonakalise yena esiveni, bantu bambone ukuthi nangu Kristu aphila ngekhathi kwetimpilo tethu. Usiphile ke uNkulunkulu lamandla bathandekayo lisho njalo lihubo lanamuhla lithi uNkulunkulu ubekile embi kwethu tindlela lesiyawukhona kokuthi siphumelelise ngato lokhu yena lakuhlosile ngetimpilo tethu ukuthi kufanele sikwente kodwa kufanele sathi ukuthi sitawumbonga simdumise njalo njalo ngoba sibona umsebenzi wakhe lomuhle wenteka kithi. Ngaloko bese sesenta njani sikhanyisela umhlaba siyambulela umhlaba ukuthi nangu lo Kristu ukhona uyaphila. Lithi ke lalibazalwane lokwenta kwethu lokusebenta kwethu konke lokhu kufanele ukuthi kuthole timphandze tako kusimame futhi kuphi eluthandvweni. Ngoba lolu luthando lesilwatiwo ukuthi luthando uNkulunkulu laqale wasithanda ngalo sibantu bakhe, njengoba sifunda encwadini evangelini lelandzisa kwaJohane longcwele, isahluko sesithathu, ivesi 16, ukuthi uNkulunkulu walithanda live kakhulu kangaka ukuthi wadzimate wanikela ngendvodzana yakhe leyenda emhlabeni. uNkulunkulu walithatha lolu thando bekanalo nathi, walwenta lwaba tento letenta ngokuthi afinyelele kithi, asithandze, ente kithi, afike asifele, aphindze avuswe kude kokuthi sikwati ukuthi sithole kuphila. Sifundo abathandekayo lesisitholako encwadini leya ebandleni laseKorinte elisifundzisa kokuthi lolu thando lwaNkulunkulu lubonakala ngetento, alubonakali njengekukhuluma, kodwa lubonakala ngetento lesiba nato etimpilweni tethu, bathandekayo. Ngakho-ke kufanele sibuke ukuthi umphumela uthini etimpilweni tethu. Nguwo umphumela lotawusikhomba ukuthi sihlele eluthandweni lwaNkulunkulu noma sisekulahlekeni. Siyakhunjutwa futhi, bazalwane, kuso lesi sifundo kokuthi ngaphandle kokuthi kube nelithando, noma ngabe yini lesiyentako lesithi siyentela uNkulunkulu, kufanana nokuthi sikwentela lide lelide, bathandekayo. Kufanana nekuthi sikwentela lide lelide, ngoba, bathandekayo, usiyabuka, siyabona nje namuhla lokukhona lokwentekako emabandleni. Uba bathe uyabuka, uyabona amabandla aphakamisa abantu, atiphakamisa wona, akamphakamisi uNkulunkulu, ambeke eceleni. Bese uyabona ukuthi kuthiwa libandla leli, kodwa awu umgomo walo, uyabona ukuthi cha, selibandla ngeligama, ngoba mhlawumbe kwakukholwa kukholwa khona kadzeni, kodwa namuhla abantu bakhona basanendzaba mbambambamba naNkulunkulu. Bantu sebatibuke bona, beta kuNkulunkulu ngenxa yethi kukhona labakufunako. Abeti uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu atewubasebenzisa, abeti uNkulunkulu ukuthi batewuthobela ithando yaNkulunkulu. Bantu sebatitshela bona ukuthi ngibo labatawutshela uNkulunkulu ukuthi akenteni, futhi kufanele uNkulunkulu akwente ngoba sekushintwa bona. Kanti, bazalwane, la emhlabeni sidele kutewuthobela inthando yaNkulunkulu. Sithi sithandaza, sicela ukuthi tintfo tenteke, sithandaza nje, sithandaza ngoba sathi ukuthi iyinthando yaNkulunkulu, noma sinekuthemba ukuthi leto tinto lesiticelako tiyinthando yaNkulunkulu. Kodwa siyabona-ke, bazalwane, ukuthi bantu beta mhlawumbe banema-agenda abo lawehlukile, bathandekayo. Umbuto-ke uthi, uyaholwa yini uthando kokuthi utshele labanye ngaKristu? Uyaholwa yini uthando kokuthi utshele labanye ukuthi uNkulunkulu ukwenteleni, kude kokuthi ngalenye ilanga nanabo batowukhona kokuthi bathole lempilo yaphakadze lowethenjiswe yona, watshelwa kokuthi uNkulunkulu sowunikete kona? Noma sibantu bathu lesiconota ukuthi lolwati lesinalo naNkulunkulu, loluthando lesinalo naNkulunkulu, silufihle, bantu bangaluva, siligcinele thine, kube ngithi kuphela nje lesatiwo ukuthi hawu, sithandziwe uNkulunkulu, kumnandzi. Uthi Pawula ngeke kuze kwenteke lokho, abathandzekayo. Lokho akusiyo inkomba yokuthi sibaKristu, ngoba nasibaKristu kufanele sibonakale sinekubeketela, kufanele sibonakale sinemusa nesihawu, kufanele sibonakale sikwati ukuthi sibeketelele labanye, sibonakale sikwati ukutithoba, kufanele sibonakale sinebuntu. Ngeke sithi sithanda uNkulunkulu sibe singenato letinto leti, ngeke sithi siba uNkulunkulu sibe singenato letinto leti. Uthi asisukeni etintweni letingumona, asisukeni ekutichenyeni, asisukeni ekutatini, asisukeni ekuthenini sinyanyise labanye nje nekukuthi thine sitikhandza singcono kunabo, kanti uNkulunkulu usibite sonke ukuthi sibe munye. Asikhwesheni ekuthenini sente sicondze bantu, singathokoteli sijabulele kubona labanye baphumelela, sifune ngokuthi njalo njalo nje kwenteke tintfo letimbi kulabanye. Lithi lelivi asibeni nelithando loluveta Kristu ngekokuthi sifisele labanye tintfo letinhle, sentele labanye tintfo letinhle, sentele laba, sikubone, sikufise ukuthi kube kuhle etimpilweni talabanye njengoba sifisa ukuthi kube kuhle nakithi etimpilweni tethu. Ngaleyo ndlela sitawube senta njani, bazalwane? Sikhombisa loluthando lwaKristu. Bantu bayalubona lolu thando lwaKristu, luyavela, luyafinyelela nabo labantu, bakwati ukuthi bayemukele i-agenda yaNkulunkulu, bamukele lupito nekusetshenziswa uNkulunkulu, bathandzekayo. Lithi-ke leli vi lethu laligcina khona sesisevangelini. Lokubuhlungu-ke, bathandekayo, ukuthi ngalesikhathi sikhombisa lothando lwaNkulunkulu, sidibeka engotini, ngoba lesitha sibese sibeka sisenta inkoyo, sesifuna kokuthi. Sibita tintfo, sitikhumbuta tintfo kutsi hawu, phela wena ngeke nje ucale ukhulume ngetintfo letinhle letimnandzi kangaka. Uyalati ngemuva lakho, uyatati kutsi ukhule njani, uyakwati kuhlupheka kwenu, ukwati mositsi imali leyoyiphila ngayo beyithathwa kuphi nani na. Asifuna nje kusitsa abazalwane kokuthi sente uhlale njalo utiva umncane, utiva ubuhlungu, kodwa uthi uNkulunkulu cha, akusinjalo. Yena sowufike nelithando, wate usikhulula, wate usephula emandleni esesitha, wasipha kokuthi salo siguculwa timpilo tethu, nanathi simemetele inguquko emhlabeni, ukuthi umhlaba uguquke, guqukele kuNkulunkulu, umhlaba uguquke ube nebuNkulunkulu kuwo. Manje abantu ngeke bachote bazalwane, ngoba nasesenta njalo sesimelana netithixo tabo nabonkulunkulwana babo, sesimelana nalalapho basime khona, basimeme khona bona, ngoba labanye basimeme etintfweni nasemisebentini yebumnyama. Nasesimemetela uNkulunkulu, sithi akuvele kukhanye uNkulunkulu, bumnyama buyabaleka, bumnyama buyachitheka. Labanye basetindzaweni labativa bakumnandzi khona ngekokuthi kude lokhombako ukuthi akukalungi lolokwentako nalolokiko, bafuna-ke bona kuhlale kunjalo. Kanti lithi lelivi cha, kufanele silingise Kristu, sikhulume iqiniso, siphakamise lokungasiko, ukuthi akusasiko-ke lokhu, uNkulunkulu akekho kulokhu, uNkulunkulu akakufuni lokhu. Siyatshelwa ke bazalwane ngokuthi emva kwaKristu sekatetile timangaliso naJohane umbhabhatisi asammemetele ukuthi nayi indvodzana yaNkulunkulu, bantfu bakwata, bakwatelana, bathi ungubani yena lo? Siyamati thina ukhulelela, ngeke nje asasitshele kokuthi yena usebenza umsebenzi waNkulunkulu. Asembulaleni, siyomjika emadvwaleni, siyomjika emaweni. Hawu, nabo bamgijimisa, bamjijimeta Jesu. Kodwa-ke ngoba uNkulunkulu lonemandla, sitshela ukuthi basenta njalo konke, wavele waphuma nje emkhathini wabo, wahamba wayawuqhubeka noluhambo lwakhe lolwelinye tindzawo. Lokubuhlungu ebazalwane ukuthi balahlekelwa, abambonanga uNkulunkulu, abawabonanga emandla kaNkulunkulu. Efikile Simakadze ebukhoneni babo, efikile Simakadze emkhathini wabo, kodwa abakubonanga konke lokhu ngenxa yokuthi bebheke uthando. Siyabitwa ke bazalwane ukuthi noma simelana netimo letilukhuni letimatima, sifanane naJesu, siqhubeke sibe bantu beluthando, siqhubeke sithole amandla ethu uNkulunkulu. Yena utawusisebenzisa, yena utawusiqhuba, asihambise ekuthenini size sifike siwenze umsebenzi wakhe wekugucula abantu, wekwenta abantu ukuthi bakhumbule ukuthi nembala sibitelekwe ukuthi sisebentele uNkulunkulu, sibitelekwe ukuthi simvete, simembule uNkulunkulu emhlabeni ngeluthando, sibatshele abantu ukuthi sithandziwe sibantu, sinaNkulunkulu lomangalisako, sinaNkulunkulu losimanga. Ngakho-ke bazalwane, nabe simethemba uNkulunkulu, noma ngabe emaqhinga anjani esitha ekusehlulekisa, ngeke size siphumelele sitha, kuyawuphumelela thina ngoba sibambelele kuNkulunkulu. Asihlalele uNkulunkulu bazalwane, yena luyawusipha kunqoba, yena luyawusenta kokuthi umsebenzi wakhe uqhubeke. Asiphumele sihambe bazalwane ngemandla, siyawumkhonta uNkulunkulu, siyawumsebentela, sikhanyisele live limbone uNkulunkulu, njengoba nje kungiso sikhathi sekwembulwa kwayo iNkosi yethu Jesu Kristu. Asimembuleni Jesu lala sikhona khona, egameni laNkulunkulu Yesu nendvodzana naMoya loyiNgcwele. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you very much. Usebenzisa. Asithandaze. O Nkulunkulu wabo bonke baprofethi, wasati wasikhetha sisengakadalwa nasetibelethweni. Sigcwalise ngekukholwa lokukhuluma livi lakho, litsemba lelingajabulisi, nelutsandvo lolumelana nato tonke tintfo letimbi, kute kube ngulolu suku lapho siyawukwati khona ngalokuphelele, njengoba satiwa ngalokuphelele nguwe. Nkosi, ngemusa wakho. Yeva kuthandaza kwethu. Babe lomuhle, siyabonga ngesipho semshado nemndeni lapha ebandleni lethu. Yenta budlelwano emkhatsini wendvodza nemfati kube sibuko selutsandvo lwaKristu lolungapheli lwamakoti wakhe libandla, kute sitewuphila elutsandvweni lwakho lolutsetselelako. Phani batali kunakekela kwakho. Basakhulisa abantwana babo. Uphe wonke babe namake inshisekelo letawubaholela njalo etindleleni takho nekutsetselela kwakho. Gcwalisa abantwana nekulalela, kuhlonipha nekutsandza batali babo. Nkosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Mdali lonemusa, indvodzana yakho yayala emadimoni akulalela, kute kutsi labo labacindzetelwe bakhululwe. Citsa emandla ebumnyama etikwabo nalafihlakele kulomhlaba. Phani sibindzi, kukholwa, kuthula nekukhululeka kubo bonke labahlushwa ngenca yaKhristu kulomhlaba. Uphindze ugcine bantfwana bakho banakekelwe nguwe. O Nkosi, phakama, ungakhohlwa labo labahlushwako, kepha ubuve kufisa kwabo, ucinise netinhlitiyo tabo, uphilise labagulako, udvudvute labashonelwe, uhlangabetane netidzingo talabahluphekako. Nkosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Wena longcwele, indvodzana yakho yafundzisa ngesiciniseko kulabo labababitelwe inkonzo yakhe lengcwele. Sebentisa lesiciniseko kutsetselela tono, kucinisa lukholo nekuphakamisa timphilo letinemisebenti lemihle, kute bantfu balomhlaba balubone lutsandvo lwakho kitsi. Nkosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Tsetselela tono tetfu Nkosi, ikakhulu lokutikhohlisa lesiyaye sikutsatse njengelutsandvo sibili. Siphe kutsi sikhone kucabanga ngelutsandvo lwakho lolubeketelako, lolunemusa, lolute umona nekutikhukhumeta, lolungasilo luhlata nalolungagcizeleli endleleni yalo yodvwa. Gcwalisa timphilo tetfu ngemisebenti lemihle lenakekela labanye ngekweliciniso. Nkosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Nkulunkulu Simakadze, wati tonkhe tintfo. Nemavi emlomo wakho eme etikwetive nemibuso. Ayakhona kusiphula, adzilite, ahliphite, aphindze acitse. Busa ngemandla akho, kute sive setfu sikholwe, siphatfwe, sigcinwe ngekwelivi lakho. Ungasivumeli sikhatsateke njengebantfu labahlala kulomhlaba noma bembuso wakho, ngoba wena uyinkosi lengetulu kwabo bonke. Letsa kuthula nekuvana etiveni lapho kunekulwa khona, nekubusa ngekulunga lapho bantfu bacindzetelwe khona. Nkosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Babe, siyakubonga ngabo bonke lesibatsandzako labaphile bafa bakholelwa kuKhristu. Lenyalo bayaphumula ebukhoneni bakho. Sihlanganise nendvodzana yakho nabo bonke bazalwane sisandla, sinatsa umtimba nengati yakhe, lesinika kuphila kuleli lathi. Siphe tinhlitiyo letiphendvukako, sisemukela tipho takho. Usicinise kutsi sinakekele tidzingo talabanye ngendlela Khristu umsindzisi wetfu abengenta ngayo. Nkosi, ngemusa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Kukhanya lokuphelele nalokwembulako, njengoba wakhatimula empilweni yaJesu, lekubonakalisa kwakhe sikutfokotela. Khanya kitsi nangatsi, kute sitewuba tibane teliciniso nesihawu, sikhanyisele indalo yonke ngemisebenti yemtsetfocotfo nesihawu. Konke loku sikucela ngaJesu Khristu, indvodzana yakho, iNkosi yetfu, lephila ibuse kanye nawe naMoya loNgcwele, Nkulunkulu munye, manje naphakadze. Amen. Lalelani emavi emsindzisi wetfu Jesu Khristu. Ngininika umyalo lomusha ngithi tsandzanani. Njengaloku nami nginitsandzile, nani-ke tsandzanani. Nanitsandzana kanjalo, bonke bayawunati kutsi nibafundzi bami. Msindzisi wetfu Jesu Khristu, iNkosi yekuthula nekwandzisa umbuso wayo nekuthula lokungenamkhawulo. Kuthula kweNkosi akube natsi ngetikhatsi tonke. Akwandze. Haleluya. Hallelujah, hallelujah. Ayibongwe inkosi. Siyabonga uNkulunkulu bathandekayo, livile lisitshela ukuthi wasithanda kangaka ukuthi wathi made wanikela ngendodana yakhe lekuphela kwayo, ukuthi noma ngabe ngubani okholwa ngiyo angabhubhi kodwa abe nekuphila lokuphakathi. Usibitile-ke nathi uNkulunkulu ukuthi silikhombise uthando lwethu kuye, nakokuthi nathi sibe ngilabathandzako, nathi simthande yena ukuthi sinikele kuye ngekwehlukahlukana kwethu. Bazalwane labanye baye bakhale ngethi ngide mina imali, ngakho angadi ngawunikela ini. Sikhathi unaso mzalwane, emandla unawo mzalwane, kuya utowusebentela uNkulunkulu ngaleyo ndlela lokhonako ukuthi umsebentele ngayo. Umnikelo nawo wona lowo lowamukelekako kuNkulunkulu, akadzingi imali kuphela uNkulunkulu, kodwa naloku le mali isuke iyekuthenga nekwenta tintfo tsite. Nasitawukhona kutentela, uyakhona ukuthi unikele ngawo, uthi ngitawucenza mine, ngitawuhesha mine, ngitawubuya ngitewuklina mine, ngitawubuya ngitewulungisa natintfo letephukile. Konke lokho itindlela bathandekayo lesinikela ngato. Siyakhuthata ethi nakulabo labanikela bafake ebhange, bakhumbule ukuthi leto ticebhezane letikhombako ukuthi imali siyinikele iyowusebenta ini nani nani, bakhombe bayifake noma babhalele bazanzekayo ehhovisi, balatise lehhovisi ukuthi imali lengaka ingenile kuphi kuphi, sitawucela niyihlatiye ngale ndlela le kangaka. So siyaqhubeka-ke kanjalo abazalwane, ekhasini lelikhulu ne-16 sitawulela tandla tethu siwubonge-ke umnikelo ngawo umthandazo wekucala kulo likhasi lelikhulu ne-16, paragraph number 48. Kanye kanye siyathandaza sithi: Bakho Nkosi bukhulu nemandla nendumiso nenkhatimulo nebukhosi, ngobe konke lokusezulwini nalokusemhlabeni ngekwakho, konke kuvela kuwe, tsine sikunika lokungekwakho. Amen. Yabongeka Nkosi uNkulunkulu mdali wetintfo tonke, ngemsa wakho sinalesinkwa lesinikela ngaso, sivela emhlabathini sibekwe etandleni tebantfu, sitawuba sinkwa sekuphila kitsi. Akabongwe uNkulunkulu nini nanini. Yabongeka Nkosi uNkulunkulu mdali wetintfo tonke, ngemsa wakho sinaleli wayini lesinikela ngalo, lisithelo semvini nemsebenti wetandla tebantfu, tawuba yindzebe yensindziso kitsi. Akabongwe uNkulunkulu nini nanini. Thandazo wekucala wekubonga ekhasini lelikhulu ne-17. Thandazo wekucala wekubonga. Inkosi ayibe nani, ayibe nawe futhi, yenyusani tinhlitiyo tenu, siyatenyusela enkosini. Asibonge Inkosi uNkulunkulu wethu, kufanele kulungile kubonga nekumdumisa. Kufanele impela kungumsebenzi nenjabulo yethu, Nkosi Babe losezulwini, uNkulunkulu Somandla lonini nanini. Siyabonga ngetikhatsi tonke nasetindzaweni tonke ngaye Jesu Kristu indvodzana yakho leyodvwa inkosi yethu, ngobe ngaye wadala konke ekucaleni, wasenta ngemfanekiso wakho locobo, ngaye wasindzisa ekugcineni besono, nawukunikela kube yadalwe njengemuntfu, afe esiphambanweni, abuye avuke ngenxa yethu. Ngaye wasikhetha saba bantu bakho, nawuhlalisa nawe esihlalweni sebukhosi ezulwini. Ngaye wathumela Moya wakho longcwele lophilisako. Nyalo-ke siyakubonga ngobe namuhla lilanga lekucala evikini losibita ngalo ukuthi sikubonge ngokuvuka kwendvodzana yakho, lokungako sono sancotshwa, lithemba laphoswa. Ngakho-ke sesihlangene netingilosi netikhulu tato nelibandla lonke lasezulwini, sibabata wena, sincoma bukhulu neludumo lwakho, siyakudvumisa nyalo nanini sithi: Ungcwele, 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 Nkosi Nkulunkulu wemabandla, ugcwele lizulu nemhlaba ludumo lwakho. Awudunyiswe wena. La awuzithe. Sibe babe ngayo indvodzana yakho Kristu Nkosi yethu, ngayo yemukela iminikelo yethu yekubonga nekukudumisa, uthumele moya wakho longcwele etikwethu nasetikwaleti tipho tetfu, sinkhwa neliwayini, ngokuthi tibe ngumtimba wakhe nengati yakhe kitsi. Wathi ngalobo busuku lanikelwa ngabo, wasithatha sinkhwa, kwathi asakubongile wasihlephula, wabapha abafundi bakhe, wathi, "Thathani nidle, lokhu ngumtimba wami lonikelelwa nine, entani lokhu kude kuthi nikhumbule." Imzimba wefana, umzimba wefana, umzimba wefana, umzimba wefana. Futhi emva kokudla wayithatha indzebe, wathi asabongile wabaniketa yona, wathi, "Nathani kuyo nonke, ngoba lokhu ingati yami yesivumelwano esisha lobhisela nini nabanyenti kute zithethelelwe tono. Entani lokhu ngetikhatsi tonke tekwinatha kwenu kute thini." Igazi lemvana, igazi lemvana, igazi lemvana, igazi lemvana. Ngakho-ke simemetela kukholwa kwethu sithi, Kristu wafa, Kristu uvukile, Kristu utabuya futhi. Kristu wafa, Kristu uvukile, Kristu utabuya futhi. Babe longcwele, thina bantu bakho sikhupha lomkhosi titipho takho, sibeka kwakho umhlatshelo lodwa lophelele waKristu Nkosi yethu. Sibonga kuvuka kwakhe kulabafile nokwenyukela kwakhe emkhosini welizulu. Nkosi lenemusa, asifanele nekwethu, asifanele. Nkosi lemusa, semukele ngayo noma singafanele, ukuthi thine lesihlanganyela umtimba nengati yendvodzana yakho sihlanganiswe nebantu bonke balesi sikhathi nebetitukulwane tonke. Siphe, Nkosi, ukuthi sithi sisalindzele ukubuya kwaKristu Msindzisi wethu nekunqoba kombuso wakhe ngelithumo, sikhule tinsuku tonke kufanele naye, udunyiswe kubathathu libandla lonke lelisemhlabeni nalelisezulwini, Babe Somandla, kanye naye nakuye nangaye ngemandla aMoya Longcwele, ngetikhatsi tonke, nyalo nanini. Amen. Amen. Siyaqhubeka-ke bathathekayo esigabeni selikhulu noma ekhasini 126, esigabeni se-77. Njengalokhu Kristu wasifundzisa, sinesibindzi sekuthandaza sithi: Baba wethu losezulwini, alingcweliswe ligama lakho, umbuso wakho awute, intsandvo yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla kudla kwethu kwemalanga onke, sithethelele tono tetfu njengoba nathi sibathethelela labasonako, ungasingenisi ekulingweni, usisindise kulokubi, ngobe umbuso ngewakho. Emandla ebukhosi kude kube nini nanini. Amen. Bathandzekayo enkosini, lendzebe yesivumelwano lesisemukelako ayisiyo inhlanganyelo yengati yeNkosi yemsindzisi wetfu Jesu Kristu na? Nesinkhwa lesisihlephulako asiyo inhlanganyelo yemtimba wakhe? Tsine lesibanyenti singumtimba munye, ngobe sonkhe sihlanganyela sinkhwa sinye. Bana yaNkulunkulu, wena losusa tono temhlaba. Mvana yaNkulunkulu, wena losusa tono temhlaba. Sihawukele, sihawukele. Mvana yaNkulunkulu, wena losusa tono temhlaba. Mvana yaNkulunkulu, wena losusa tono temhlaba. Sihawukele, sihawukele. Mvana yaNkulunkulu, wena losusa tono temhlaba. Mvana yaNkulunkulu, wena losusa tono temhlaba. Siphe kuthula, siphe kuthula. Siyaqhubeka-ke, bathandzekayo, nekusho wona umthandazo wokutithoba. Kanye kanye siyakhuleka sithi: Nkosi lenesihawu, asisondzele kuleli tafula lakho, setsemba kuma kwethu, kepha setsemba sihawu sakho lesikhulu. Asifanele ngekwethu nekutsi ngaphasi kwalo tafula lakho, kodwa wena, Nkosi, lokuma kwakho kabuya njalo. Ngakho-ke siphe, Nkosi lenesihawu, kube sidla ngalokufanele indvodzana yakho lethandzekako Jesu Kristu, sinatse ingati yakhe, kute hlale kuye nakithi kute kube nini nanini. Amen. UNkulunkulu walithanda live kakhulu kangaka ukuthi wathi manje wanikela ngendvodzana yakhe lokuphela kwayo, ukuthi noma ngabe ubani okholwa ngilo angabhubhi, kodwa abe nekuphila lokuphakadze. UNkulunkulu ke usithandzile, bathandzekayo, ngethando lolukhulu nalolumangalisayo, wanikela ngayo indvodzana yakhe, wasinika nenkonzo lisakramenti lekukhumbula umsebenzi wethando lasendele wona. Ngakho, bathandzekayo, sichubekeni simthande, simthonde uNkulunkulu, sitimisele futhi ekuthenini sibonakale ngokuthi sihleli kuye, simthintile kuye, sihamba naye, siphila naye. Ngangalukhalisanini icilongo, nembala sinaso sibindzi sekuthi siyawuhamba sibe kanye naye. Sondzelani, bathandzekayo, egameni Nkosi yethu Jesu Kristu, sitowamukela umtimba weNkosi yethu lowanikelwa ngenca yethu nengati yakhe lasophisela yona, sendlele etinhlitiyweni tetfu ngekukholwa nangekubonga. Siyayiphetha bathandzekayo inkonzo yethu, siyiphetha khona ekhasini 128, 128, sigaba se-96. Bongani Simakadze ngoba anemusa, siyosoko sipheli nanini. Simakadze mnikati uNkulunkulu, mnikati wamandla onke, siyabonga Nkosi ngeluthando losithandze ngalo, wasifita kwakwedlondlo ukuthi nathi asibe bantu labahamba ngalo luthando. Siyabonga kwakwedlondlweni ukuthi livi lakho liyasifundzisa ukuthi ungasibumbi Nkosi wasifaka entweni tabomake bethu. Wena Nkosi waba nemachinga lamahle ngathi, siphe kwakwedlondlweni kuwati lawo machinga, nekokuthi siwasebente, nekuthi siwaphilele, nekuthi Nkosi emandla siwathole kuwe ekufeza lawo machinga, kute kokuthi Nkosi indumiso itophakama iphakamele kuwe uNkulunkulu uJehova uMninimandla wonke. Siyakubonga-ke kwakwedlondlweni nekokuthi usibitile kokuthi Nkosi simbonakalise Kristu ngekuhamba nangekuphila kwethu, ngenxa yokuthi siyamthanda nebantu bakho futhi siyabathanda, asifuni bangene ekubhujisweni. Siyakubonga-ke bakwedlondlweni ngoba ngemfihlakalo engcwele usondlile ngemtimba nengati yendvodzana yakho umsindisi wethu Jesu Kristu. Wasigcina Nkosi ngemsa wakho emtimbeni wayo indvodzana yakho lenhlangano yabo bonke labakholwako. Site Babe kutsi sibeketele njengemakholwa laphilako kulobu budlelwane lobungcwele, nekuthi-ke Nkosi sikhule ekuthandweni, ekulaleleni nasekwenteni intsandvo yakho ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu, lokhona abusa kanye nawe naMoya loyiNgcwele, niNkulunkulu munye kute kube nini nanini. Amen. Kanye kanye siyakhuleka sithi: Babe mnikati wemandla, sitinikela kuwe ngaJesu Kristu Nkosi yethu, kube sibe ngumhlatshelo ophilako. Sithumele eveni ngemandla Moya wakho longcwele, sihambe sisebentele ludumo nebukhosi bakho. Sichubeke-ke bathandzekayo siyithandazele i-Afrika. Siwubona umsindo logcwele emaveni onke, nakulo live lakithi siwubona kokuthi umsindo umile, umele kuthi uchubeke, ngenxa yokuthi mhlawumbe sibantu asikhoni ukubona ngaliso linye noma sithobele ithando laNkulunkulu. Ngakho-ke asithandaze. Nkulunkulu, busisa i-Afrika, gcina abantu bayo, hola abaholi bayo, uyiphe kuthula ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Kuye-ke uNkulunkulu lowasithatha wasenta semukeleka nalothandzekako kuye, kuNkulunkulu indvodzana lowasithatha wasikhulula etonweni tetfu ngengati yakhe, kuNkulunkulu Moya loyingcwele lothela kabanti luthando lwaNkulunkulu enhlitiyweni tetfu, kuNkulunkulu munye weliciniso akube luthando lonke nenkhatimulo yonke ngetikhatsi tonke naphakadze. Bese kuthula kwaNkulunkulu lokwenza kucondza konke kuyatigcina inhlitiyo tetfu nemicabango yetfu, simathi simtsandze uNkulunkulu kanye naye indvodzana yakhe Jesu Kristu Nkosi yetfu. Nesibusiso saNkulunkulu Somandla, uYise nendvodzana naMoya loyingcwele, asibe kitsi njalo. Amen, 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 amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nathi sisakhiwe lenkonzo. Siyethemba ukuthi inkonzo ifinyelele ngekhathi enhlitiyweni tenu, kuniphakamisa emoyeni, likunenta ukuthi ningithathe kakhulu uNkulunkulu Simakadze uNkulunkulu wethu. Siyethemba-ke bazalwane ukuthi sitawuchubeka simkhonte uNkulunkulu lala sikhona khona, nekukhutsata-ke bazalwane labo labevako banemandla ukuthi babuye esontweni, nesibindi sekuya esontweni. Sithi wotani bazalwane, indzawo iningi, ihlalele ibekelwe nine, kute kwekuthi sikwati ukukhonta uNkulunkulu ngendlela lesiva sithokozile sijabulile ngayo. Sichubeke-ke bazalwane simphakamise uNkulunkulu, simphakamise Jesu Kristu ngekuphila kwetfu nangekuhamba kwetfu, bantfu bambone aphila ngekhatsi kitsi. Kwangathi-ke uNkulunkulu angaba natsi liviki lisachubeka. Sichubeke-ke bazalwane nato letinkonzo, sibatise labanye ngato kute kutsi batewukhona ukuthi batitfole lalapho bakhona khona khashane, mhlawumbe nalala la sikhona khona. Nekwatisa-ke bazalwane ukuthi luhambo lebelibekiwe ukuthi lutaba ngelisonto lamuhla tingu-30 kuyoBhimbidvwane angeke lusawuba khona bazalwane, kuya khona etintsabeni lapho kuyiwa khona, kuyawuphindze futhi. Kube nesikhatsi sekwatana, sosa inyama, sicocisana, sikhulumisana ngetindzaba takamoya netindzaba temphilo emhlabeni lala sikhona khona. Masinyane ke bazalwane nitawatiswa lusuku lesitawuguculela kilo lolu hambo lwethu lolu lokwetama ukuthi sivuseteleleke ngakamoya nekuthi sisondzele kuyo indalo, sitewukuva uNkulunkulu akhuluma kithi ngayo indalo yakhe. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, kwangathi bengaba neviki lelihle nalelibusisekile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Hambani ngekuthula nangeluthando niyosebentela inkosi. Egameni la Kristu. Amen.